Fanú ag imeacht uait. Ticky-buck. Tá fanú ag imeacht. Cé mar tá do chosa, Molly? Cé mar tá do chosa? An siad bán? Tá siad tá siad. Tugann muid an cac amach as do chosa anois agus tú do luí ansin. Cuir muid isteach ort, Molly. Isteach ort, ticky-buck.